Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah ma ba'dah. Hatatal muhtaramin, katur dumateng Simbah Yai Ki Haji Nurul Huda Jazuli wa ahli baitih, katur dumateng Simbah Nyai Hajah Lailatul Badriyah wa ahli baitiha, dumateng gawakis nawaning dzurriyyah murabbi arwahina Simbah Kiai Jazuli Usman, dumateng jajaran Dewan Mufattis, asatidz, ustadzat, dumateng para wali santri, khusus dumateng Kiai Haji Mas Duki Abdurrahman saking Perak, dan dumateng Kiai rintune kang boten saged kawula sebat asmanipun setunggal-setunggal tanpa muringi harsa umat kawula, dumateng para wali santri lan dugi ingkang terpenting para khotimin khotimat ingkang berbahagia. Pertama kita aturaken syukur mengkesanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tasih pinanringan siha wa afiyah. Dipun kempalaken wonten tempat ingkang penuh berkah menika saged memenuhi timbalanipun Simbah Yai. Alhamdulillah kita dipun timbali niku sampun luar biasa, saged ngerawusi, saged ndugeni timbalanipun Mbah Yai niki nikmat ingkang sangat ageng. Mugi-mugi dipun ageni santri donya ngantos wonten akhirat mangke. Lan alhamdulillah kita tasih pinangan siha wa afiyah lenggah wonten majelis ingkang penuh berkah, majelis khataman sing khatam sakmenten kathah. Dipun dawuhaken wonten hadis Ad-Dailami, Kanjeng Nabi dawuh, "Idza khatamal abdul Qur'an shalla alaihi inda khatmihi sittuna alfa malakin." Ketika seorang hamba menghatamkan Al-Qur'an, maka akan bersolawat atasnya 60.000 malaikat ketika hataman itu. Dipun pengaken mawon niki 60.000 kali pinten kali hataman. Alhamdulillah insyaallah doa-doa kita dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Sholawat ma'assalam mugi tansah kaatur kalimpah dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng syafaatipun. Mugi-mugi kita tansah saged meneladani akhlak-akhlak mulia beliau. Mugi-mugi kita tansah saged menghidupkan sunah-sunah beliau. Mugi-mugi kita terus wonten ajaran suci beliau, lan terpenting mugi terlahir menjadi pejuang-pejuang agama beliau sehingga pantas status umatipun lan kita termasuk min ahli syafaati. Saderengipun ngapunten sanget kula nggih saged dateng mriki niki pun alhamdulillah mboten semaput wonten dipun timbali Mbah Yai kula kemutan setunggalipun nasib ingkang pernah dipun alangi kalian Abdullah bin Mas'ud. Setunggal wekdal Kanjeng Nabi dawuh dumateng Abdullah bin Mas'ud, "Ya Ibnu Mas'ud, iqra' alayyal Qur'an." Wahai Ibnu Mas'ud, tolong aku wacana Al-Qur'an. Gemeter Ibnu Mas'ud niki. Niki matur, "Aqra' wa 'alaika unzil?" Napa kula badhe maos Kanjeng Nabi wong Qur'an turun mboten panjenengan. Maka Nabi dawuh, "Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi." Sungguh saya senang mendengarkan Al-Qur'an dari selain saya. Nggih. Mbah Yai tolong kula pun anggap dados Ibnu Mas'ud ngoten. Niki ingkang kula aturaken insyaallah niki dawuh-dawuhipun Mbah Yai ingkang pernah kawula mirengaken. Gegayutan kalian khataman menika dari awal dipun dawuhaken bahwa tidak cukup kita hanya sekedar menjadi penghafal Al-Qur'an. Menawi sak mangke wonten wisuda mboten berarti sudah paripurna dalam belajar Al-Qur'an. Niki teng kanan kiri kawula teng ajeng panjenengan iki calon-calon ahlul Qur'an. Dereng dipun wastani ahlul Qur'an. Terus wisuda tahfidz Al-Qur'an niki minangka namung min haddi qouli ta'ala la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu mensyukuri hatam Al-Qur'an, insyaallah dipun tambah kita saged belajar ilmu-ilmu Al-Qur'an. Lan malih zaman sakmangke kathah yang bangga dengan apal Al-Qur'an. Terus kula niku mboten perlu bangga dengan apal Qur'an. Wong apal Qur'an barang sing gampang mboten sing angel. 4 kali dipun ulang kalian Gusti Allah, Allah dawuh walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Sungguh betul-betul saya mudahkan Al-Quran untuk dihafalkan,
maka adakah yang mau menghafalkan? Kudipun balen-balen kan Gusti Allah, saking gampangnya ngapalno Al-Qur'an. Barang gampang kok dipun banggaaken iki boten para yogi. Lah dipun dawuhaken oleh Gus Kausar, Quran dipun turunaken kitabun anzalnahu ilaika mubarakul liyadabbaru ayatihi waliyatadzakkara ulul albab. Perlune kita niki saged tadabbur, langkung-langkung saged tadzakkur dengan Al-Qur'an. Iki tujuanipun. Tanpa ilmu boten saged kita dipun gapai menika sedaya. Dan menika dipun dawuhaken ketika wonten surat Al-Baqarah, awal surat Al-Baqarah Allah menceritakan sifat-sifatnya orang yang bertakwa. Di antaranya walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Di orang bertakwa itu orang yang percaya kepada Al-Qur'an. Nek jangan dipun tangleti wis percaya Al-Qur'an apa durung, mesti jawab sampun percaya. Iki buktine iki sing penting. Dipun dawuhaken wonten surat Al-Baqarah ini Allah dawuh ngeten. Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Orang-orang yang telah diberi Al-Qur'an dan mereka membacanya dengan haqqut tilawah, maka mereka itulah orang yang percaya kepada Al-Qur'an. Artinya apa? Orang yang percaya pada Al-Qur'an adalah orang yang membaca Al-Qur'an dengan haqqut tilawah. Napa niku haqqut tilawah dipun tafsiri ayyashtarika fihi lisan wal aql wal qalb. Harus bersatu antara lisan, akal dan hati. Fal lisanu yurattil wal aqlu yutarjim wal qalbu yatta'id. Lisannya mentartilkan, akalnya menerjemahkan, hatinya mengambil nasihat. Itu baru dinamakan haqqut tilawah, dan itulah syaratnya kita percaya kepada Al-Qur'an. Karena itu dipun dawuhaken wonten hadis sahih Kanjeng Nabi dawuh yuqalu li sahibil Qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Dimangken kita masuk surga tiang sing sahibul Quran. Kuboten sing tiang sing apal Quran boten. Teng taklikotnya kitab At-Tibyan fi Adabi Hamadil Quran dipun dawaken sahibul Quran, orang yang hafal Al-Quran, memahami maknanya dan mengamalkan Al-Quran. Itu dipun dawuhi Gusti Allah, Iqra, baca Al-Quran kamu, wartaki, dan naiklah kamu, warattil, dan tartilkanlah sebagaimana kamu dulu telah mentartilkan ketika di dunia. Dan ini dipun cermati. Allah dawuh warattil bukan kama rottal tetapi kama turattilu. Suatu yang sudah terjadi mestinya ndamel fi'il madhi. Ini ndamel fi'il mudhari'. Sebagaimana kamu dulu selalu mentartilkan. Maka sesuatu yang sudah terjadi kok ndamel fi'il mudhari', maka punya faedah istimrar. Artinya apa? Umpama hadise ngeten. Warattil kama kunta rattalta. Tartilkanlah seperti kamu dulu pernah mentartilkan. Tartil pisan tok pun cukup. Tapi niki warattil kama kunta turattilu. Kapanpun kamu bacakan selalu dengan tartil. At-tartil tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf. Di tajwid-tajwidnya harus benar dan waqaf-waqafnya juga harus benar, baru dinamakan tartil. Maka menawi sampun saged baca Al-Qur'an dengan tartil, apal Qur'an macanya dengan tartil, maka fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Karena pangkat kamu, kedudukan kamu sesuai dengan akhir ayat yang kamu baca. Saking hadis niki Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad ndawuhaken derajat dalam Al-Qur'an sebanyak jumlah ayat di dalam Al-Qur'an. Di sisi sahibul Quran akan menempati di tempat yang paling tinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Menika mugi-mugi putra-putra sing saniki khatam khotimin khotimat estu mboten merasa cukup dengan hafal Quran niki, tetap melanjutkan. Lanten urip teng pondok ploso meniki mboten pinter niki dipun wonten peribahasa seperti ayam mati di lumbung padi.
Niki nggene ilmu kok sampai gak pinter teng ploso niku kados petik sing mati wonten lumbung padi, kudu pinter. Dan menika kita sudah punya satu bekal apal Quran, insyaallah akan meningkat sampai menjadi ahlul Quran. Setunggal dawuhipun Kanjeng Nabi, innallaha yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Sesungguhnya Allah akan mengangkat dengan kitab Al-Quran ini suatu kaum, dan Allah pun akan menjatuhkan umat ini dengan Al-Quran. Bagaimana Allah menjatuhkan umat dengan Al-Quran? Niki wonten surat Al-Furqan. Allah dawuh, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Berkatalah Rasulullah, ya Rabb, wahai Tuhanku, sungguh kaumku telah menjadikan Al-Quran suatu yang diacuhkan. Kanjeng Nabi iki watul ben Gusti Allah, ya Allah Gusti, kaum kula sampun nyatru Al-Quran. Maka bagaimana jawab Allah pada ayat berikutnya? Allah dawuh, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Demikianlah saya jadikan bagi tiap-tiap nabi musuh dari orang yang berbuat dosa. Artinya apa? Wong sing nyatru Al-Quran ini dianggap jadi musuhnya Rasulullah. Mboten pangkat sing luwih ndek malih dianggap musuh Rasulullah. Itu wong sing nyatru Al-Quran. Masih seneng maca selawat nang ndi dipun parani, tapi Quran gak tau gak tau diwaca. Anake gak iso ngaji Quran nggih mboten mikir blas. Lah niki termasuk wong sing nyatru Al-Quran akan dianggap menjadi musuhnya Rasulullah. Sebaliknya Allah akan mengangkat umat ini dengan Al-Quran. Bagaimana Allah mengangkat umat dengan Al-Quran? Kita pirsani wonten satu ayat dalam Al-Quran, wonten surat Ali Imran. Ayat niki protes nggih mboten angsal, mboten protes ganjel teng pikiran benganjel niki. Niki Allah dawuh ngeten, inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Sungguh Allah telah memilih Nabi Adam, Nabi Nuh, keluarga Ibrahim, keluarga Imran mengalahkan seluruh alam semesta. Dan ini kita mikir, kalau nama Nabi Muhammad dalam ayat ini, mosok Nabi Adam, Nabi Nuh mengalahkan Nabi Muhammad. Itu menjadi pertanyaan. Ada 3 penafsiran dalam ayat ini. Tafsir pertama, kados teng tafsir Jalalain iki, alal alamin ay ala alami zamanihim. Nabi Nuh, Nabi Adam, Nabi Nuh, ala Ibrahim, ala Imran mengalahkan alam semesta di zaman beliau masing-masing. Mboten saged mengalahkan Nabi Muhammad. Tafsiran kedua, tidak disebut nama Nabi Muhammad dalam ayat ini, dan sudah masuk dalam ala Ibrahim. Dan yang terakhir, niki dipun tafsiri dengan satu ayat pada surat Fatir. Surat Fatir Allah dawuh, "Tsumma awrathnal kitabal ladzina astafaina min ibadina." Kemudian saya wariskan kitab suci Al-Quran pada orang-orang yang saya pilih dari hamba-hamba saya. Artinya masih boten Nabi, niki para pewaris Al-Quran adalah masuk jajaran orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabi niki dawuh, ulama'i ka anbiya'i Bani Israel. Ulama dari umatku seperti nabi-nabinya Bani Israel. Itulah diangkat para pewaris-pewaris Al-Quran. Ini akan menjadi orang yang dipilih oleh Allah sejajar dengan nabi-nabi Allah selain Nabi Muhammad SAW. Itu meningkatkan sak monten. Menika wonten seorang pemuda iki sowan dumateng Sufyan Ats-Tsauri. Sowan niki matur, Sufyan Ats-Tsauri kula sebagai seorang pemuda, apakah saya ini ikut berangkat perang ataukah saya belajar Al-Qur'an? Terus Imam Sufyan Ats-Tsauri, berangkatlah kamu belajar Al-Qur'an. Bukankah Nabi sudah bersabda, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Paling baiknya kamu orang yang belajar Al-Qur'an dan mengajarkan Al-Qur'an. Itu dawuhipun Sufyan Ats-Tsauri. Mengingatkan bahwa para ahlul Qur'an dia adalah orang yang terbaik dari umatnya Nabi Muhammad. Niki Allah mengangkat, atau dipun dawuhaken. Boten mulya namung piyambake orang-orang yang hafal Al-Quran ini pun
bahkan akan membuat mulia para orang tuanya. Wong tuane gak iso ngaji, wong tuane ibadahi pas-pasan gara-gara anaknya hafal Quran, mangqara al-Qur'ana wa amila bima fihi albasallahu walidayhi tajan yaumal qiyamah dau'uhu atwa'u min dau'is syamsi fi buyutid dunya. Fama dhannukum biman amila bihi. Niki dipun dawaken kalau ada seorang anak yang hafal Al-Qur'an, Quran iki kata sing mastani apal. Lanten Kanjeng Nabi dawuh iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Sami antara awal dan akhir, hafalkan Al-Qur'an, karena Al-Qur'an akan menjadi syafaat bagi orang-orang yang memiliki Al-Qur'an. Ini wonten anak niki apal Qur'an dan mengamalkan apa dalam Al-Qur'an, ini artinya apa? Mboten cukup li apal Qur'an tok. Li apal Qur'an tok, nun sewu jenengan apal Qur'an niki khatam riwayat hafaz niki si apal 1/20 Al-Qur'an. Setuju ngoten nggih? Apal 1/20. Kanten apa? Qiraat yang mutawatir kejadian. Niki ketika sekali waktu sahabat Hisham niki melewati sebuah masjid. Sahabat Umar bin Khattab melewati masjid niki mireng sahabat Hisham ngimami salat Isya. Wonten hadis Bukhari dan Muslim. Niki membaca surat Al-Furqan. Dipun mireng-mirengkan ke sahabat Umar niki, loh kok gak podo ambek sing diulang Kanjeng Nabi nang aku. Kadinteni sahabat Umar dinteni, mantun selesai salat diserimpet kali selendangnya diseret dengan Rasulullah. Terus Umar wadul Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki mantun maca Quran benten kali sing ajaraken dumateng kawula. Kan Nabi dawuh, "Iqra ya Hisham." Hisham maos niki Nabi dawuh hakadza unzil. Dan Iqra ya Umar. Umar maca Nabi dawuh hakadza unzil innama unzilal Qur'anu ala sab'ati ahruf faqra'u ma tayassara min. Nek Quran bukan atas 7 wajah. Dan qiraah yang sab'atu ahruf niki sepakat ulama yang mutawatir jumlahnya 10 imam. Oleh Imam Nafi', Ibnu Katsir, Abu Amrin, Ibnu Amir, Asim, Hamzah, Kisai, Abu Ja'far, Ya'qub dan Khalaf. Ada 10 imam. Setiap imam punya 2 riwayat. Setiap imam punya 2 riwayat. Berarti kita wonten beri qiraah ada 20 qiraah. Jenengan saking apal 1 riwayat berarti apal 1/20. Itu kalau merujuk pada kitab Thariqah, Syatibiyah dan Durrah. Lek merujuk pada kitab Thayyibatun Nasyr jenengan si apal Quran 1/40. Karena apa? Di Thayyibatun Nasyr setiap riwayat punya 2 thariqah. Kados kita niki riwayat hafaz. Kita adalah riwayat hafaz dari thariqah Ubaid ibn Sobah. Setunggali ada riwayat dari Amr ibn Sobah. Waras ada dari Azraq dari Asbihani. Di 40. Berarti kalau kita apal Quran riwayat hafaz dari thariqah Ubaid ibn Sobah, kita tasih apal Quran 1/40. Pundi sing dipun banggaaken durung apal. Lah niki kanten menika kita perlu belajar Al-Qur'an, ulumul Qur'an sangat kathah sanget. Menika apal Quran, kita belajar napa ilmu-ilmu Al-Qur'an lan pun ngantos dengan Al-Qur'an kita meninggalkan yang fardu ain. Kita niki alhamdulillah kula sampun dipun dawuhi Gustofa niki para hafizat khotimat niki boleh menghafalkan sudah apal kitab napa Alfiyah. Khatam Alfiyah baru boleh menghafalkan. Pun katun apal Quran katun menambah pelajaran berikutnya, kita pelajari Al-Qur'an dengan sebetul-betulnya. Insyaallah niki kita sedaya mangke termasuk menjadi ahlul Qur'an. Bisa menjadi ahlul Qur'an dipun dawaken ahlul Qur'an hum ahlullah wa khassatuh. Mboten namung dianggap keluarganya Allah, tapi juga dengan menjadi keistimewaannya Allah, di orang yang dikhususkan oleh Allah. Pun dipun dawaken Gus Kausar wau, gak usah mikir man syaghalahul Qur'an wa dzikri an mas'alati fa'u'ti afdhala ma u'ti as-sa'ilin. Jadi lek kita terus dengan Al-Qur'an dan zikir gak sempat jaluk, bahkan diberi yang terbaik yang diberikan Allah pada orang-orang yang meminta. Insyaallah kita sibukkan dengan Al-Qur'an, belajar Al-Qur'an, kita akan menjadi orang-orang yang ahlul Qur'an, ahlullah wa khassatuh, dan menjadi keluarganya Allah, ahlullah fid dunya, ahlul Qur'an. Keluarganya Allah di dunia adalah para ahlul Qur'an. Wis kedik niku nggak sekedar kalau aturaken
niki damel napa sowan kula dumateng Mbah Yai, mugi-mugi beliau tansah ridho dumateng kita sedaya, dipun ageni santri donya lan akhirat, lan mangke dipun kempalaken dipun ajak dumateng sowan dumateng Mbah Jazuli, dipun ajak sowan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kempal kita dalu menika menjadi isyarah kita kempal wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Kap semanten mugi beto manfaat maslahat agen kula matur nyuwun wonten kurang lebih nyuwun aku wonten akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.